Quullukuupput. Titarneqarpoq. Qullukuupput. Yes, haluukkut, isiginnaartartunnguit malinnaajuartunnguit, asasannguagut Seniorus silarsuaani nuannaartorinerpaasagut illit ilissi. Ullumikkut atuagassaqaaluppunga. Taamaalilluta aamma pujoralaariareeratta tassa piareerikannissaagut. Atuagassaqaaluttukasiuvunga tassa allakkat tallimat apuussimapput, taakkua angumeriniartussaavakka. Qujanarsuaq allakkassi, illit aamma allaffigerusukkutsigut allassinnaavutit www.knr.gl. Ullumikkut una eqqaasitsissutigilaassavarput. Sapaatip akunneri marluk qaangiuppata naggataassagatta, naggataarnitsinnilu immikkuullaarsumik taamatut aasiit aallakaatitsiumaarluta. Naggataamik aallakaatitsilerutta juunip 13-ianni illit nuannarinerpaasat Seniorumut aallakaatittakkatsinni kingumutersaalaarluta. Takuteqqilaarusussinnaagaluarparput. Taamaattumik e-mailerlutit www.knr.gl-imut oqaluttuariuk aallakaatittakkatsinni suna ullorlu suna aallakaatinneqarsimanersoq takoqqikkusulaarsinnaaneralugu. YouTube-ikkut ujarsinnaavasi takoqqikkusutasi, qilanaarpugut takoqqikkusutasi paasinissaanut. Allagarsivinnguatsinnut saaqqaariarutta tassa ullumikkut toqqaannaq allakkanut saassaagut. Hej, Senior WOWOW. Uanga kinaassusera isortuuppara. Oqarnikooriarassi sumilluunniit tunngasumik allassinnaasugut allalaarniarpunga, isiginnaarlusi nuannertaqaasi. Uangaana inequgisaqartunga kisiannili qanoq iliussallunga naluleqqavara. Uangalu inequgisarakku S naggat naggat naggat. Hej. Inequgisaqarsimavoq, kinamitaava S? Ilumut inequgisaqarluni nuannersoq. Kinaassutsimi isortuussisoq aamma uagutsinnut taama anngussilaarpoq. Qujanarsuaq allagannguannut, nuanneq. Ilami aasariartugaarami silallu kiatsikkiartornera malinnarlugu aamma asanninneq sakkortusiartugaarpoq. Hej. Hallo, kinaavisi? Adam Ivan unngiarsimammat nuanniillisimavoq. Usi kinaanera isortuullu. Asannittumik Kim Jong-un. Ja. Senior WOWOW-iuvugut, Senior WOWOW isiginnaarpat isiginnaarluarina. Kisianni aap, Adam Ivan pikkunaallisimavoq. Paasisinnaavara. Immaqa nujaarutigavissuarluni umeerummat. Immaqa kimikilliusalluni kinaassusaa Adam Ivanip. Taanna aamma isumaqatigilluinnaqqissaarparput allassimasup isumaa. Taamaattumik allannguilaarnikuuvugut. Taamaattumik Adam Ivan ullumikkut allaanerulaaq pissanganaq. Qanormitaava isiginnaarluarisi. Namaste. Inuunera taamaappoq. Taamaakkama taamaappoq inuunnginga. Nukkiit annertuallaat. Annaasimanera takingunera. Upperissaq taamatut atorlugu inuujuarsimagama inoqatinni ikiuillunga tarnernillu angartitsisarlunga. Manna aalajangerneq maannanngitsorujorujorujorujussuaq maaniileqqavoq. Tamakkaluamillu aamma inuunermi eqqissineq isumaqarnerulerneq inuunermilu inuuneq eqqarsaatigilluaqqeqqeqqeqqissaarerlu. Aalajangerpunga eqqissiniarlunga. Eqqississagaannimi inuunermut ila pulalluni. Tarnikkut timikkullu taamaalerpunga. Nuannersorujussuuvoq. Namaste. Aste oli ajamaste nan. Tulaajortuliasul malte tultigaat. Namaste. Namaste. Tassa ullormut arlaleriarlunga timera maluiniarlugu tusarnaaqqissaarlugu tarnera. Silaannarpoq nunarsuarmi silaginnerpaajorarlugu qaninni silaannaasuusaarlunga timera pulaartarpara. Puanni. Uummatinnguara. Erlaviit ilaalu ilanngullugit tamaasa saleqqissaarlugit tusarnaartarpakka. Taamaattumik tamaanga killeqalerniartariaqalersimavoq inuunerup taamatut killiffiup iluamik isigissagaanni. Kingumut qiviarunnaarluta maaniinniarta. Aamma ajornarlunga. Namaste. When I survey the wondrous Malugaara aaqqitassaqalaalaalaalaarlunga tigunni. Which the Prince of Glory Namaste, Almarikaruchina. Which is gain, I count but loss, and poor content on all my pride. Namaste. Namaste. Kakkaak. Ja, Adam Ivan eqqissineq. Adam Ivanimiilersimavoq. Aamma paasisinnaavara taamatut immaqa nukersorpallaarunnaarluni imaallaat nammineerluni, namminiunerulaarluni immaqa, ja, tamakkua qanormaa mattuttuusannguartut imaluunniit upperisat sorleq pinerpoq. Isumatoorujussuupput taamatut tamakkuninnga upperisallit eqqarsarluaqqissaartartuugami itisuumik. Ja, Adam Ivan alutornaq. Allakkanut saaqqilaaginnariarta suli atuagassaqarpunga. Ullumikkut allassimasut pingajuat atualaassavara. Tusarnaarluarisi, isiginnaarluarisilu. Haluu, Senior Wow, atera isortuuppara. Unnukkut isiginnaartuaannarpassi. Qajaasat Live aamma Qillannguaq 88 sooruna ilaajunnaartut. Tamarmik nuannertigisut atuareernerup kingorna YouTubekkut isiginnaartuaannarpassi. Aamma Adam Ivanni nuannaraara tamatigut isiginnaartuaannarpara. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga isiginnaartartut ilaat. Qujanarujussuaq Ila maqaasineqarpoq Adam Qajasa Liveikkut. Qillanngooq 88 maqaasineqarpoq aamma. Taamaakkaluartoq Adam Evanik nuannarisorujussuuaa. Neriuppunga aatsaannguaq Adam Evanik takusarput. Pakatsissutigivallaarsimassanngikkit. Aammami sivisuinnaarpoq aallakaatitsinigut una sæsoni naammassinissaanut. Aasaanerani aallakaatissiornaviannginnatta taamaattumik qujanartumik YouTubemut qujassutissanut ulikkaarpugut. Kingumut isiginnaarneqaqqittuaannarsinnaammat aallakaatitassavut. Aallakaatissimasagut. Namaste. Ja. Qillannguaq maqaasineqarpoq. Aamma Kaapa Qajasa Live maqaasineqarpoq. Taamaattumik isiginnaarluaannarit maqaasiukkit aamma illit. Immaqa allanik aamma alianaattorsilaarumaarpugut inuttanik. Massakkut naatsuliannguarput. Qanormaa atserparput naatsoq? Naak. Naatsoq. Naak. Naak. Ila naak. Naak. Imaluunniit naak. Naak. Isiginnaarniartigu. Naappallaanngilaq kisianni naatsuliaavoq. Naak. Kaavasut qaangivinngilara tamaat maani. Illiarloruloorpunga qasoruloorlunga suli. Aa. Ilumoortumik uanga pause. Ai. Immiussissamaartuunani suliffinni atortussineq aallartunga. Ilaatutseqaqqikkumaarpunga. Aap, bye. Kis taamaali. Hej, Kassa. Marti una. Angajunnik qangali takoriarakku tammarlugu. Immaqa pinertoqaruttortoq. Anaami eqqumiippallaaqimmat sivisuumik peqanngitsoq. Nalunngiliuk sumiinnersoq? Okay. Nå. Taanna paasinialaaginnarniarlugu. Nalunngisaqaruit arlaannik angajummi sumiittumik nalunnginnersoq kalerriilaarsinnaaguit torrassagaloqaaq. Ja, ajunngilaq. Ja, ja. Aap, aap. Naamik, nasalinngilaannga. Aap, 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 aap. Aappai. Haluunnguaq Kassannguaq. Ilaqagami, sunagooq? Aa, okay, isumaqarlunga aasiit Qajasa Live-imi nungutsisimasutit. Aa, aa, sunaaffa allarujussuaq. Aap, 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 tusarnaarpunga. Angaju, okay. Asuk naamik uanga naluara taanna inuk. Kisianni soqutiginaraluarpoq. Qajasalaarfinni tuniniaaffigilaassallugu. Ja. Okay. Kaassannguaq aap. Aa, kaassa aap. Imaat nalunngisaarpunga sianerfigilaassavara. Okay, tammaavarsi. Aap. Ja, ja. Ilimanannginnami pinartuussasoq. Aamma piniartunngivippoq. Ja, ja, ajunngilaq Kaassannguaq, Materialkormiut tamaasa loortissagaasi eqqaamalluulluq nammineq pigaarsi atorluarisiuk. Aap. Bye. Zacharias. Hej. Wow, sianerpit? Oh my God. Ja. Piniartoq tammartoq. Naamik, tamakkununnga naluakka avannaaniikkamali. Aa, Rakas. Kamera. So. Sianerfigissavara. Ajunnginna. Bye. Oh my God. Zacharias. Hallo, suuteqanngilanga. Suuteqanngilanga. Nå, sunagooq. Okay. Kakka. Ajoqaaq maani. Ja. Aa, naamik tassa, naamik, sarsuatseerujoorikka kammalaatikka. Illit kakkaamik Ilulissarmiorpaluulersimagavit. Tutsalma. Ilulissarmiuusassi maani sumiutunut oqaluppit? Akugaasaasamaan. Ja, ja. Qujanarmi illoqarfiit pingaarnerpaanut uteqqissimasutit 3900-imut. Torrak. Aap. Ja, ja, tassa soorunami ai. Kammalaatinik sianissaanga maani. Aa, kammalaatigisassaaq nalunngisannik sianissaanga. Aperilaarlugu arlaatigut ilisimasaqanngilaannginnersoq tassami. Ja, ja, sakassuaq ajunngilluinnarpoq maani. Ila. Ja, ja, tutsaqartariaqarpoq. Oh, oh, boy. Ai, aamma qillannguarsi qianaaq. Hallo. Hallo. Aana. Pequttanik misissuerujoortunga. Soorlu sofakassat taarserniarunarigit. Kina? Naamik, uanga piniartunik aalisartuinnarnik kammaqarpunga. Aa. Ajoqaaq. Aa. Kisianni Nuummiut amerlatigisut ajunngilaq sail. Aap, ajoqaaq tammarsimasoq tammaagaat. Aap, takussavara kammalaatimik immaqa ikiorsinnaavaatigut, sianerfigissavara. Aap. VHF. Aa. Aa, tassami. Aap, sianerfigissavara kammalaatiga. Yes, bye. Aa, sianertariaqassuunga. Alunguillinngua. Naamik, taama pisoqanngilaq oqaatsisi sianigalusigit. Angajuajunngilaq. Eqqissigussi tusarnaarlusi timersi. Aamma taama pinartigisumik pisoqarsimanngitsoq paasigisiuk. Aa. Namaste. Ali. Aana atortussarput. Sumiikkavit? 2 timinngorporlu takugatta. Kailamoortumik sinilertoorsimasunga maanna. Ilumut. Naamik ilagut. Ingerlareerami. Oqaatsit tassa taama mianersornartigaat tusatsiakkaninngaanniit oqaatsit ingerlatitseqqikkaanni. Inummiit inummit oqaatsit oqariartuutit allanngulaaraangamik ingerlateqqikkaanni allanngorujussuartarput. Taanna oqariartuutaapajaarpoq uani. Kisianni aamma aliikkutaanerusutut sanavarput. Kinaassut assigiinngitsut. Ila alianaakasera. Ja, ja, naak, aajuna, siiniuaruarui. Nå, atuagassaqarpunga suli marlunnik, taamaattumik aallakaatitsineq suli naammassinngikkaluartoq. Isiginnaarluarnissassinnik kissaappassi, una atuagassami sisamaat ullumikkut tassa atuagassaqarnermut suli ataaseq nasatsinniilluni. Nå. Haluukkut Sini Wow, naammitaq Qillannguaq aamma kingullermik Adam Ivan ersinaasa. Aamma Sini Wow isiginnaarnissaa pinngitsoorsinnaanngilara inussiarnersumik Atsiaq Josiassen. Atsiaq, qujanarujussuaq, ilumut aallakaatitsiuarnartarnigut qujanartumik ingerlalluarmata. Taamaakkaluartoq aasarsiulivippugut, ajunngilaq. Qanormaanna aperisoq. Naak, qanormaanna. Nå, Adam Ivan kingullermik ersinaasa, ilaa tassa taamaakkami. Qillannguaq aatsaannguaq takoqqammerparput annertuunierunngikkaluamik kisianni tassa allanngortoqalaarnikuugami, kisianni Qillannguaq maqaasiuk soorunami YouTubekka takoqqinneqarsinnaapput aallakaatinneqarnikut qangali. Adam Ivan kingullermik ersinavissorami tusarpara aamma. Siattuinnanngorlutik ilannguit aamma immaqami aamma immaqa meeraavallaalaarlutik ersilaarlutik isiginnaarsimasut. Kisianni maaniippoq Sini Wow, ajunngilanga, ajunngilasi, ajunngilagut aasarsiorluarisatoq. Atuagassaq ullumikkut kingulleq atualaarniarpara, immaqami imatut oqalullunga atuarukku. Atuffarinnerussuunga, immaqa una isikkivinnguara utoqqakoorfik isigiitigalugu. Immaqa, sussa, immaqa ila. Ja, ajunngilaq. I'm ready whenever you're ready, Marty. Aluu, Sini Wow. Uanga Ulloriamik ateqarpunga. Danmarkimi, Danmarki avataanilu efterskolerlunga. Utaqqikataqaagut YouTubemut ikkussinissassinnut. Qillannguaq maqaasinaqaaq inussiarnersumik inuulluaqqusillunga. Ulloriaq Carlsen Danmarkimiik. Ja, Qillannguaq maqaasineqarpoq. Tassa Qillannguaq unereernikuugami taamaakkaluartoq aatsaannguaq takoqqilaarparput annikikkaluaqisumik. Ja, YouTubemi ikkussisarniarput piffissaq kingulleq ajornartorsiuteqalaarnikuugatta maani suliffitsinni. Kisianni taanna eqqartortariaqanngilara suliarivarput aaqqinniarlugu aamma aaqqissavarput aaqqereerporlu. Ja, taamaattumik qujanarsuaq ullumikkut aallakaatitsinitsinnut eqqaamallugu hej YouTubekkut isiginnaaqqittuaannarsinnaakkit. Puiussanngilarsi aamma tullissaanimut tassa allakkasi pisariaqartippagut pissutigalugu ullut 14 qaangiuppata aallakaatitsilerutta naggataajugallartumik una sæsoni aasaanerani aallakaatitsissannginnatta. Taanna nallertinnagu tassa sapaatip akunnera una naatinnagu isummasi perusukkaluarpugut Sini Wowami una sæsoni tassa ukiortaami ulloq manna tikillugu takusimasasi nuannarinerpaasasi imaluunniit eqqaamanerpaasasi puiunaatsinnerpaasasi tusaarusuppagut takoqqilaarniassagatsigit kingumut utersaalaarluta naggataarnersiorniassagatta. Minnerunngitsumik puiussanngilarsi taamaappat ulloq suna taanna afsnitseq aallakaatitaq aallakaatinneqarsimanersoq. Ullua susoqarnersoq. Ja. Ja, ja, ajunngilluinnarpoq, ullumi qujanaq, aamma tassa taamaalileriikatakkami, allaat aallakaatinneqartussat aallakaatinneqartariaqarami, ilaa, ilaa, taamaappoq, sekuntikasiit qassit suli, 2 sekund, nå, takuss, bye. Usi. Katrine ajunngilaq, ernissajunnarsivoq ulluni qaninnerni.